ñañaykuna, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea el nombre de Jesús. Yupaychay ñañay turi, aleluya. Ama chaypi chiriyaychu, gloria al nombre de Jesús. Hinalla yupaychay, adoray Dios taytanchikta, aleluya. Dios taytayay, chuya espirituyki hamuchun ñuqaykuman. Taytay, hamuy atiywan ñuqaykuman, munaniku qammantam, Señor. Chuya Espíritu muyuri, muyuri kay wasikipi, muyuri kay lugarpi. Adoray ñañay turi yupaychay, yupaychay sunqumanta, aleluya. Llapanchik yupaychasun, llapanchik, gloria al Señor, aleluya. Diospa presencianman chayachun mañakuyninchik. Diospa presencianman, como un olor fragante, Diospa qayllanman. Taytay, yaykunim qayllaykiman. Taytay, yaykunim qayllaykiman. Señor, yaykuyta munani ni. Yaykuyta munani, taytay, qayllaykiman. Imam impediwan, taytay. Imam chiriyaykunaman apawan. Wischuy llapa mana allinta, Dios nillay. Wischuy supayta. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Manam kanchu imaypas, taytay. Quyki yupaychayniytam kay horaspi. Quyki yupaychayniytam, taytay. Aleluya, aleluya. Aleluya, Dios amado. Yupaychasun. Qunqurispam asuykamullayki. Qampa qayllaykiman Dios Taytalla. Qunqurispam asuykamullayki, Señor. Qampa qayllaykiman Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Yupaychaytam quyki Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Yupaychaytam quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Pisillapim apamullayki. Sapa punchawmi asuykamuyki Taytay qamman. Ichaqa tukuy sunqum apamuyki. Pisillapim. Yupaychaqa tukuy sunqum Porque qammi sunquyman amururanki huk punchaw. Manam kanchu quri qullqillaypa Yupaychaytam quyki Taytalla. Manam kanchu quri qullqillaypa Si qampa imaykipas karun, Diosmantam hamun ñañay turi. Diospa gracianwanmi, aleluya. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Taytalla. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Sientishkankiña. Sientishkankiña Diospa presencianta. Hinalla hinalla. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytalla. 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 Gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Hinalla yupaychasun. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Cieloman risaq, cieloman risaq, chay corowan. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Cieloman risaq, Cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskin, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskin, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman rikapuwachkan, cieloman rinaypaq, chayninta puriyta, chayna munachkani. Ñanmi kapuwachkan, cieloman rinaypaq, chayninta puriyta, ñuqa munachkani. Waqanqan trompeta Sionpi, waqanqan, waqanqan, waqanqan trompeta Sionpi, waqanqan, waqanqan. puriyta ñuqa munachkani. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq, chayninta puriyta ñuqa munachkani. Waqanqam trompeta Siunpi, waqanqam, waqanqam, waqanqam trompeta Siunpi, waqanqam, waqanqam. Wañakuptikiqa payqa salvasunkim, chaskikuy Cristota kutiramunqaña. Wanakuptikiqa payqa salvasunkim, chaskikuy Cristota kutiramunqaña. Waqanqam trompeta Siunpi, waqanqam, waqanqam, waqanqam trompeta Siunpi, waqanqam, waqanqam. Chuyakunallam yaykunqa, hanaq pacha Dios kasqanman, ñuqapas chaypi kayta munani, chuyakunawan yaykuyta, chuyakunallam yaykunqa, hanaq pacha Dios kasqanman, ñuqapas chaypi kayta munani, chuyakunawan yaykuyta, chuyakunallam yaykunqa, hanaq pacha Dios kasqanman, ñuqapas chaypi kayta munani, chuyakunawan yaykuyta. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Amén. Kaykamalla ñuqawan ñañanchik Alicia, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Haykam saminchan sirvanchik Esther Castillota, gloria a Dios, amén. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynallaqa kaykamaya ñuqaqa turiñañaykuna pasaykusunchis Diospa palabranwan sirvanchis Esther Castilloman, amén. Pero orakuykusunchik Dios Tayta vidanta usananpaq, gloria a Dios, aleluya. Makichanchik uqarikusunchik turiñañaykuna. Gracias Taytallay, Dios Taytallay. Hatun Diosmi kanki Taytay. Qanya Taytay usaykuy siervaykita Taytay. Qanya Dios Taytallay rimariwayku. Qanya Taytay riqsinki ima sapakama sunquykuta ima necesitasqaykuta Taytay. Rimapayawayku Taytay ungi siervaykita mahina kaspayki Taytay usay vidanta. Gracias Taytallay. Gracias Taytay. Gracias Dios Taytallay. Amahina kaspayki usay siervaykita Dios Taytallay. Amén y amén. Amén turiñañaykuna. Kaykamaya ñuqawanja. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchiswan sirvanchis Esther Castillo. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermana Alicia. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Aleluya. Haykam kusisqa rikukunchik Diosninchikpa wasinpi. Haykam kusisqa rikukunchik Diosninchikpa wasinpi. Kaypim Diosninchik ñañaykuna turaykuna. Pay kawsanmi. Paymi kuyawanchik. Paymi llakipayawanchik. Ama niychu pipas kuyawanchu nispa. Tayta Diosmi kuyasunki. Paymi llakipayawanchik, yanapawanchik. Amén. Chaynallataq llapallanchik makichanchikta uqariykusun, hinaspa saludaykusun, rimakuykusun runa masinchikkunata, llaqta masinchikkunata, paykunam ñuqanchikta saludawanchik, rimakuykuwanchik, kusisqa. Allin willakuytaqa suyachkanku, kusisqa ñañaykuna, turaykuna, amén. Runa masinchikkuna, llaqta masinchikkuna, haykataq mañakuchkanchik llaqta masinchikkunapaq? Mañakunanchik llaqta masinchikkunapaq ñañaykuna, turaykuna, amén. Cargawan, kuyakuywan, Tayta Dios salvananpaq, ayllunchikkunata, llaqta masinchikkunata. Kaypim saludawanchik. Aleluya. Dominga Chino Figueroa, Arequipa llaqtamanta, amén. Saludanchik Andahuaylas, Apurímac, Huaca, Ocobamba, Acobamba llaqtakunaman ñañaykuna, amén. Ocobamba kachkan wak Andahuaylas lawpi, Roqcha, Uripa, Chincheros, chaykunapim chayachkanchik ñañaykuna. Hinaspapas chayachkanchik Cusco lawman, chayachkanchik Bolivia lawman, chayachkanchik Ecuador, tukuy lawman, tukuy suyukunamanmi chayachkanchik. Aleluya, Tayta Diosmi obranta ruwakuchkan ñañaykuna, runa masinchikkunapi, kay runa simi rimaqkunapi. Amén. Chaymi kusikunchik, ñuqanchikta qhawachkanchik tukuy mundo ñañaykuna. Chaymi kusikunanchik, amam llaki llaki sayananchikchu, amén. Sino kusisqam sayananchik, manam rabiasqa kachwanchu. Imaynaña sasachakuy kaptinpas, Tayta Diospa makinpim kachkanchik. Tayta Dios pruebawanchik. Tayta Dios pasarun killa, wata sumaqllaña, bendicionllaña, kusisqallaña, pero punchaw chayamun. Palabranpi nin, amén, días malos, qichwapiri, mana allin punchaw. Mana allin punchaw chayamuwanchikmi, chaypim allinta takyananchik. Pikunam allinta takyan? Mañakuqkunayá. Tayta Dioswan kuska puriqkunayá, sasachakuy chayamuptinpas allinta takyan. Amén. Gloria a Jesús. Hinaspapas saludawanchik Ketty Colaca, Manuela Chipana, Tayta Dios saminchachun, Jorge Mugaburu, Edelmira Velázquez, Esperanza Chinchay, Néstor Maraza, Huaca, Moquegua lawmanta, amén. Regina Astupillo, Tayta Dios saminchachun Regina, Ini Humareda, Delia Monroy, Tayta Dios saminchachun, Delia Monroy, amén, sierva de Dios, Narciso Valderrama, Cuscomanta, ñañaykuna, al sierva de Dios, Cirila, amén, kay matrimonio Cuscopi paykuna, chiripi, parapi, wayrapi, pero Tayta Diospa makinpi paykuna saqrata takachkanku chaypi, saqrata wischuchkanku, hinaspa Taytanchik salvachkan achkallaña runa simi rimaqkunata. Isaac Mendoza Sánchez, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Aleluya, gloria a Jesús. Tayta Dios saminchachun, Tayta Diospa iglesianta, hinaspa saminchachun jovenkunatapas. Amén. Aleluya. Kunan punchawmi jueves, ¿no? Tayta Diospa munayninpi jovenkuna punchawnin jueves karun. Amén. Aleluya, martesninpi kachkan doctrinanchik, domingonpi kachkan ayllunchikpaq, damakunapaq, caballerokunapaq, Tayta Diospa qillqan. Gloria al Señor, Tayta Diosmi munachkan kay runa simi rimaqkuna Chuya Espíritu chaskinanta. Tayta Dios munachkan kay runa simi rimaqkuna Tayta Diospa qayasqanta kasukunanta, llaqtakunam waqachkan. Rimay kay qillqata uyariyta munachkan, manam pipas kanchu rimapayaykuqnin, pero kay programanchik allin willakun chayachkan sunqunman sapa tutallamanta, hinaspapas kay, amén, en vivo, en YouTube, en Facebook nisqan plataforma ukumantam hayamuwanchik. Amén. Gloria, wakin imataq chay Facebook, YouTube, ima chay, pero chaymi kachkan chay redes sociales nisqan. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Kichaykusunchik. Primera de Corintios. Gloria al Señor. Aleluya. Capítulo 10. Amén. Verso 23. Hatunraki chunka, uchukraki iskay chunka kimsayo. Amén. Primera Corintios 10, 23. Aleluya. Gracias, Taytallay, Diosllay. Ñachu kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Ñachu kichaykunkiña. Chay nisqayman, chay palabraman. Amén. Aleluya. 23, 26 kama. Amén. Llapanchik. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Kaynatam nin, tukuy ima munasqaytaqa ruwaymanmi. Ichaqa manam lliwchu allinniypaq kanman. Tukuy imatam ruwachwan, ichaqa manam lliwchu wiñachikun. Amayá pipas kikillanpa munasqantaqa maskachunchu. Aswanqa makinkunapa allin, allinnintayá maskachun. Aycha hatupi rantikusqanku aychataqa lliwtayá mikuychik, concienciaykichikrayku ama imatapas tapukuspa. Señorpam tukuy kay pachapi kaqkunaqa, paypataqmi kay pachapi tukuy ima kaqkunapas. Taytáy, Diosllay, gracias qellqaykimanta. Hatun Dios, kawsaq Dios, adoraykiku, yupaychaykiku, yupaychay ñañallay turay, yupaychay, fuerzawan, fuerzawan. Sunqunchiktam preparananchik palabra sunqunchikman chayananpaq. Sichu mana qam sunquykita preparankichu, mana entiendenkichu. Niy, Taytay, entiendechiway, yachachiway allinta, qellqaykimanta yachayta munani, Taytay, paskay kay mana allinkuna vidaypi kasqanta, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, gracias Taytay, presenciaykimanta gracias. Salvay almakunata, Chuya Espíritu hamuy vidayman niy, Santo Espíritu hamuy vidayman. Urakama arriba vaya saya. Oh, aleluya, papallay, Diosllay. Qam rimapayawayku kunan, Taytallay. Qam rimapayawayku, Diosllay, aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, Taytallay. Amén y amén. Tiyachaykuychik. Kusisqa, amén. Tiyachaykuychik. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Diosninchikpa yachachikuynin ñañaykuna. Ima sumaqmi Diosninchikpa yachachikuynin. Kay qellqam Diosninchikpa yachachikuynin. Kunanmi ñuqanchik yachasunchik imayna Tayta Dios ñuqanchikta unanchawasqanchikta. Tayta Diosninchikqa unanchawarqanchik libretam. Amén. Libre vidanchik kananpaq. Manam pay niwanchikchu. Amén. Kaynata ruway, waknata ruway nispa, pero qellqanpim kachkan kamachikuykuna. Amén. Payqa manam obligakunchu chuya kawsanaykipaq ni qanrachakunaykipaq. Chaypaqmi Tayta Dios quykusunki kay yachachik kay concienciayki, Santo Espiritutapas, yachaytapas umaykipi, sunquykipi, hinaspa qamta nisunki allin kasqanta o mana allin kasqanta. Ruwasqayki allin kasqanta, ruwasqayki mana allin kasqanta. Tayta Diospa llaqtanqa manam imatapas ruwanmanchu munasqanman hina. Tayta Diospa llaqtanqa piensapakunmi, hinaspam oracionman yaykun, hinaspa nin, Taytay, allinchu kay salvo kanaypaq, allinchu kay, aleluya, wawaykuna ñuqata qatiwananpaq, o jovenkuna tayta mamay kusichinaypaq. Proverbios libropim nin, yachayniyuq jovenqa kusichinmi tayta mamanta, pero mana yachayniyuqkunam llakichin, waqachin. Aleluya. Imayna joventa qam kanki? Waqachinkichu tayta mamaykita icha kusichinkichu? Hinaspapas imayna cristianom kanchik ñuqanchik? Imayna Tayta Dios qatikuqmi kanchik ñuqanchik? Imaynataq kanchik? Tayta Diosta kusichinchikchu icha piñachinchikchu? Amén. Chaytam yachananchik. Chaymi kay palabra nin, tukuy ima munasqaytaqa ruwaymanmi. Tukuy ima munasqayta ruwaymanmi. Imatataq qam munanki? Quizás qam munanki kunan killapim kachkan fiesta patronal, risaq tusuramusaq, tumaramusaq. Amén. Kaypi purimusaq, wakna purimusaq. Ninki chaynata, chay qam kanki libre. Utaq qam ninki, kunanmi ayunakusaq kimsa punchaw. Kunanmi Santo Espíritu vidayman hamunqa. Kunanmi ñuqa chuyayasaq. Kunanmi almata ganasaq. Kunanmi kaynasaq waknasaq. Wakinkunam decidikunku huchapakunanpaq. Wakinkunataq decidikunku consagracionman yaykunanpaq. Chaymi nin kay apóstol Pablo Corinto llaqtata yachanaykichikmi. Ima munasqaykichikqa ruwawaqchikmi. Ichaqa manam lliwchu allinniykichikpaq. Chiqapmi. Allin purispam allin kawsasun. Sichu mana allinta purisun, llakim hamuwasun. Llakim chayamuwasun. Unquymi chayamuwasun. Chaymi ñuqanchik allinta kawsananchik. Tayta Diospa makinpi kawsananchik. Allinta qawananchik. Allinta mañakunanchik. Allinta decidinanchikpaq. Amén. Qamkuna ñuqanchik llapanchik kananchik valiente. Decidikunanchik allinta. Chaymi jovenkuna decidikunan allinta. Jovenkuna qawanan mayorkunatapas imayna purisqanta, allin kaqta o mana allin kaqta. Kay Bibliapim kachkan allin puriqkuna, mana allin puriqkuna. Allin kawsaqkuna, hinaspa imaynam vidan karqa allin kawsaqkunapaq, hinaspapas imaynam vidan karqa mana allin kawsaqkunapaq. Imaynam paykuna wañurqa mana allinta ruwaspa. Primera de Samuel, aleluya, libropi kachkan chay capítulo 2 nisqanpi huk sacerdote Elí sutiyuq. Chay Elí karqa sacerdote. Gloria a Dios. Hinaptinmi pay yacharaña imayna templopi ruwanan kasqanta, imayna ministranan kasqanta yachara, imayna wawankunata yachachinan kasqantapas yacharaña, imayna warminwan kawsanantapas yacharaña. Chaymi casado vidapipas qamkuna yachankichik imayna warmiwan kawsayta, imayna warmiykichikta kuyanaykichik palabrapi nisqanpi hina, imayna qusaykichikta kuyanaykichik. Kaq wawakunamanpas nin, joven musukunaman, sipaskunamanpas nin, sipaskuna, musukuna, mamaykichikta respetaychik. Allin kawsaypi kawsanaykipaq hinaspapas vidayki kananpaq. Amén. Larga vida. Quechuapiqa unay wata wiñaykama chayna. Amén. Ima sumaqmi Diosninchikpa palabran. Ima allinmi. Haykam entiendichkankichik? Haykam entiendichkankichik? Entiendispaqa glorificay Tayta Diosta. Entiendispaqa niy Taytay gracias. Sumaqtam yachachiwanki, allinta yachachiwanki. Imapaqtaq Tayta Dios yachachiwanchik ñañanchikkuna, ñañaykuna, turaykuna? Tayta Dios yachachiwanchik paypa llaqtan kasqanchikraykum. Paypa paypa ñawi rurun kasqanchikrayku, paypa cuerpon kasqanchikrayku, hinaspapas runakunaman willakunanchikpaq, testimonionchik claro kananpaq, runakuna yachananpaq cheqapuni Tayta Diospa iglesian kasqanchikta. Tayta Diospa iglesianmi kay pachapi kachkan, ñañaykuna. Tayta Diospa iglesianmi kachkan Perú llaqtapi. Hinaspapas Europa, Estados Unidos, tukuy lawpim kachkan pequeño remanente nisqan. Gloria a Dios. Chay pequeño remanente, amén, kay palabratapas yachakun. Hinaspam paykuna nin, kay nisqanman hina, arí ruwaymanmi kayta, wakta, imatapas ruwaymanmi, pero manamiki allinchu kanqa, allinniypaqchu kanqa, millay ruwaruptiyqa, hucha ruwaruptiyqa. Gloria a Jesús. Tukuy imatam ruwachwan ñaña nirqa pay, ichaqa manam lliwchu wiñachikun. O sea, no edifica. Imam wiñachikun? Wiñachiwanchik iñiypi, firme kawsananchikpaq, Cristonchikwan kawsananchikpaq, ama iskayrayananchikpaq. Aleluya. Ama mana iñiyniyuq kananchikpaq, ama wañu-wañu kananchikpaq. Rikchari hinaspayki alabay Tayta Diosta, alabay. Manañam chayna qam kawsawaqchu. Hinalla, hinalla. Yupaychay niy chay tiyasqaykipi niy, Taytay, entiendechiway. Allin kawsayman yaykunaypaq, ñuqa decidikusaq Chuya Espíritu chaskinaypaq. Amén. Biblia leyinaypaq. Chaykunatan qam yachanayki. Gloria a Jesús. Chaymi qallariyninmanta pacham ñañaykuna. Amén. Chay rikuykunki Génesis capítulo 2, versos 16, 17. Chaypim nichkan, chaynapim runata kaynata kamachirqa. Pitam rimachkan? Adán y Eva. Matrimoniotaña rimapayachkan. Chaynapim runata kaynata kamachirqa, huertapi llapallan sachapa rurunta mikunki. Amén. Allin kaqta mana allin kaqta riqsinanpaq sachapa rurunta ichaqa ama mikunkichu. Amén. Chawpipi sachapa ruruntam ichaqa ama mikunkichu. Mikuruspaykiqa wañurunkipunim. Wañurunkipunim mikuruspaqa. Imamantam rimachkan? Huchamanta. Huchaparukuspaykiqa wañurunkipunim. Imaynam wañurunki? Espiritualmente. Manaña qam animal hinaña kanki. Animalqa imaynataq? Animalqa mana yachakunchu imayna purisqanta. Amén. Pero ñuqanchikqa yachanchikmi imayna kasqanchikta, allin purisqanchikta o mana allin purisqanchikta. Gloria a Jesús. Wakinkuna mana yachakunkuchu. Tutayaypi purinku. Tutayaypi, tutayaypi. Y tapunki imaynataq kachkanki. Allin, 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 allinmi nisunki. Pero vidanqa kachkan. Prueballaña sunqunpi, chiqnikuyllaña, envidiallaña kachkan. Hinaspapas Tayta Diospa contranpi hatarispa, huchapakuspa, nin pay mana ñuqa iñinichu saqrapi ni satanaspi, demoniopi manam kanchu ñuqapaq nin. Hinaspapas nin manam kanchu Dios ni ángel imapas kanchu. Pero chaypi pim rimachkan Satanás. Satanasqa kikinpa contranpipas rimanqam runakuna pantasqa kananpaq, pantachisqa kananpaq. Saqraqa llumpay astuto ñañaykuna turaykuna. Chaymi ñuqanchik Santo Espirituwan juntasqa kananchik. Juntasqa kananchik. Gloria al Señor. Chaymi qallariyninmanta Adán y Evatapas nirqa. Qamkunaqa librim kankichik. Munaspaykichikqa kaytam niykichik qamta. Consejaykichik, imaynam consejawanchik palabrapi. Imaynam kamachiwanchik. Amén, pero mana obligawanchikchu. Pero sichu mana kasukusunchu, imaynam taytanchik kay pachapi tayta mamanchik, aw? Mana kasurukunchikchu, hinaspa mana allinkunata imatapas ruwanchik. Manam tayta mamanchikta kasukunchikchu, imanantaq tayta mamanchik? Correa thapirun, aw? Haykataq correawan qamkuna maqachikurankichik? Mamayki maqasurankichik? Haykakamay maqachikurqanki qamkuna? Amén. Amén. Razonnin karqachu maqasunaykipaq? Icha yanqa locochu karqa locachu maqasunaykipaq? Golpeasunaykipaq? Mana razonnin karqa. Chayna Tayta Diosninchikpapas razonnin kan castigo hamunanpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Entonces nirqa, rikuchkankichik qamkunaman quykichik kayta nispa. Qamkunan kankichik wawaykuna nirqa Tayta Dios. Qamkunatan kuyakuywan entregaykichik kay sumaq sumaq jardín del Edén. Chaypi imam kachkarqa miski miski sachakuna, frutakuna. Animalkunapas kuyapallapaqña imaynaraq karqa chay jardín del Edén. Pero chay chawpipi kachkarqa huk sacha. Chay sacha karqa, aleluya, imaynam chay, kichaykusun, Génesis capítulo 2. Amén. Riqsinanchikpaq. Imaynas karqa kay sacha, capítulo 2, leenaykim Bibliata ñañaykuna turaykuna. Yachanaykichikmi qamkuna yachayniyuq kanaykichikpaq. Amén. Gloria a Dios. Imanintaq? Génesis capítulo 2, verso 16. Gloria a Jesucristo. Nin kaynata. Amén. Amén. Huerta, verso 10 nin. Huerta imapaqmi ruwarqa Adanta, pero chaytaqa parqunanpaq. Gloria a Jesús. Amén. Verso 15. Tayta Diosmi runata Edén huertaman churarqa. Pim churarqa Edén huertaman? Chaypi llamkaspa nanachikunanpaq. Amén. Chaypim runata kaynata kamachirqa. Kamachirqa. Entonces Tayta Dios kamachiwanchik. Imaynam Tayta mamanchikpas kamachiwarqanchik. Kamachiwanchik, jovenkuna. Kaytam ruwanayki nisunki. Ari mamay ruwasaqmi. Papayki kaytam ruwanki. Ari papay ruwasaqmi. Kasukunki. Chaynam paypas nirqa. Kaytam kamachiyki. Kamachirqa. Aleluya. Chaypim runata kaynata kamachirqa. Huertapi llapallan sachapa ruruntam mikunki. Ima nirqam? Mikunkim huertapi llapallan sachapa rurunta mikunki. Allin kaqtam, mana allin kaqtam riqsinanpaq sachapa ruruntam ichaqa ama mikunkichu. Mikuruspaykiqa wañurunkipunim. Ima sachataq chay karqa? Aleluya. Castellanopi nin árbol de la ciencia del bien y del mal. Kaypi nin Allin kaqta riqsinapaq sachapa ruruntam ichaqa mana mikunkichu. Gloria a Jesús. Chayta nirqa. Amén. Imaynaya karqa chay chay sacha. Tayta Dios pruebapina churarqa kasukunanpaq. Chay karqa, chaypi muestrachkarqa Tayta Dios paypa hatun Dios kasqanta. Amén. Chaypi kachkarqa paypa ruwasqan. Amén. Chaypi kachkarqa hatun yachay chay sachapi. Amén. Hatun yachay. Ciencia del bien y del mal. Paykuna chaypi mana yacharqachu mana allinta. Yacharqa allin kayta. Kuska purikurqaku, kuyanakurqaku. Mana karqachu paykunapa millay pensamiento. Mana karqachu chay naturaleza pecaminosa nisqan. Kay tiempopiqa llapachallanchikmi kachkanchik chay naturaleza pecaminosa. Batallachkanchik kay umanchikwan, sunqunchikwan, pensamientonchikwan. Pero manaraq chay sachata mikuchkaptinqa paykunapas karqa chuya, chuya. Qawanakuqku libre, mana karqachu mala conciencia ni imapas. Pero chay sachata mikuykuspankum paykuna piñakuyta riqsirurqa, rabiakuyta riqsirurqa. Amén. Entonces chay sachapiya kachkarqa hatun Tayta Diospa hatun obran. Pero saqra mana allin, amén, munarqa chay chayta mikunanta. Imaynam Tayta Diosninchik runa runakunata unanchan. Imapaqtaq unanchan Tayta Dios runakunata? Allin kawsaypi purinanpaq. Mana munanchu Tayta Diosninchik runakuna tragukuna cuerponman churananta, alcoholkuna churananta, drogakuna churananta, hinaspa munanchu cuchillota hapispa sipikunanta o runa masinta sipinanta. Maymantam hamun chay mana allin ukumpi kaptin. Pim chayta ruwan? Saqra. Saqra rimapayan nispa sipiy nin. Saqra mana allin nin, suwakuy, drogakuy, miskim trago tomay, miskim huchapakuy. Chaynam nirqa Evata. Eva, uyariy Eva, ciertochu Dios nisurqanki ama mikuychu wak sachapa? Saqra yachanmi chayta. Imayna huchapakuspa Tayta Diospa contranpi hatarinanchikta munan saqra. Hinaspam pay nirqa astutamente miski simiwanraq nirqa, chaynachu nirqa Dios? Nisurqankichu qamta ama mikuychu chaymanta? Pero manam chaynachu rirqa. Payqa rirqa, ciertochu Dios nisurqankichu ama mikuychikchu kay kay sachakunamanta nispa? Mana mikuymankum kay sachakunamantaqa parlananpaqya. Sichu ninman karqa de frente nisurqankichikchu kay sachamanta, capaz ninman karqa, amén, icha ninman karqa Eva, arí niwarqaku de frente, pero payqa nirqa mana nirqan qamkunata nisurqankichik ama mikunaykichikpaq. Mana mikuymanku, mikunaykupaqmi quwarqaku Tayta Dios. Ichaqa wak sachapa chawpillantam Tayta Dios niwarqaku amapuni mikunkichikchu. Mikuruspaykichikqa wañunkichikpunim niwarqaku nispa. Ima nirqam saqra llulla, mana allin? Mana wañunkichikchu. Aswanmi Tayta Dios yachan, sichu qam mikurunki chaypi, qammi kanki Tayta Dios hina, yachanki allin kasqanta, mana allin kasqanta, mikuruy, aswan mikuruy, miski sumaqmi qaway. Ah, mikuy, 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 qaway, qaway ñawiykiwan, sumaq aw, ah, sumaqmi, pero ukun mas sumaq. Kachuykuy, kachuykuy. Kachuykurqa. Chay kachuykuptinmi saqra ukunman yaykurqa. Hinaspam chay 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 sachata mikuykuptin payman parecerqa miski. Imaynam huchapakuq runakuna paykuna kusikunku huchanwan. Kusikunkum, saltakachankum, ja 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 ja, ninkuchu icha manachu. Chaynanmi. Hinaptin pay correyllaña pasarqa. Ah, Adán, Adán, miskim kasqa kay. Mikuykuy, mikuykuy. Ha, ima, chay Tayta Dios niwasqanchikmi, mikuruni, miskim kasqa, mikuy, mikuy. Pero Adanqa mana nirqachu, imaynataq mikurqankichu? Amén. Ima, ima, imanasqataq mikurqanki? Tayta Dios niwarqanchik ama mikunkichu nispa. Imatataq ruwarunki? Mana nirqachu. Mana qaqcharqachu. A ver, mikuykusaq. Ah, paypas yaqa kayman churakuchkaptinña Adán qayaykamurqa Tayta Dios. Imata mikuchkani niwasqanta mancharikurqa. Manam paypa manchakuynin karqachu. Paykunapa manchakuynin karqachu. Paykunapa llakikuynin karqachu. Kunan tiempopi manchakuy hamuwanchik. Kunan tiempopi llakikuna hamuwanchik. Hucharayku. Chaypim Tayta Dios nirqa, imata ruwarunki. Chaypim napas, Adanpas cambiarusqa sunqunta. Ni chiqnipakuyta qallarin warmitapas. Hinaspa nin, kay warmi quwasqaykim engañaruwan. Mana nirqachu, ñuqam ñuqam chaskiruni, voluntadniwan mikuruni, mana. Cobarde, cobarde qhari. Mana qamkuna chaynachu kankichik. Imata ruwaspaykichikpa, ñuqam ruwani, ñuqam huchapakuni. Cobardekunaqa nin, warmiymi, warmiymi, aysawan qipaman warmiymi. Qamcha qipaman aysanki warmiykichu. Alli qarikunaqa mana mandachikunchu warminwan. Nitaqmi aysachikunchu qipaman. Mana. Pikunam aysachikun qipaman. Amén. Manayá kanchu chay autoridad. Autoridadqa manam takaychu. Autoridadqa manam fuerte rimaychu, mana. Kikichallan warmiqa qusan kuyasqanrayku, kuyasqanrayku, llumpa llumpay kuyasqanrayku, warmipas respetan, kuyapayan. Sichu mana kanqachu kuyapayakuy, allin kuyakuy qusap qusanpa, warmiqa rebelakun. Amén. Chaymi qarikuna uyariychik, jovenkuna uyariychik. Qarikunam, aleluya, warmita enamoran. Qam enamorarankichu qusaykita casarakunay casarakunaykipaq? Yaw, qamkuna enamorarqankichik, yaw. Ni amén ninkichikchu. Warmichu qam engañaran qusaykichikta engañarankichik. Kuyayki, hakuchik puñumusun niranki. Hakuchik uywanakamusun. Sirvinakamusun. Qamchu niranki qusaykichu? Pi? Qhari. Ah, qamku ima ninki pitaq karqa? Qamkunachu paykunachu? Qamkuna, qarikunan chayta, paykunam. Manam warmiqa rinmanchu casarakuy ñuqawan. Ruegapanmanchu qaritaqa, jamás. Amén, chayqa anormalmi. Amén. Pit chay puñuqta rikchachi. Gloria a Jesús. Rikchakuy, rik makiykita uqariychik. Chaymi, chaymi autoridad. Imarayku qamtam Tayta Dios quykusunki decisión matrimonioykipaq ruwanaykipaq decisión. Imaynam qam decidinki chay warmiyki aceptasunaykipaq, chaynallam qampas siempre qam tienes que dar la iniciativa en todo. Amén. Ima ruwanapas kanqa, qarim ninqa, kaynatam ruwasun. Mana warmi ninmanchu, yaw, imatam puñunki, mañakuyá, yaw, imanachu qamqa llamkaq rinki. Manam chayna kanmanchu. Aswanmi qari ninan, hijita, ya es mañakusunña. Ñam pasasaqña trabajoman. Qampas ña, ñachu kachkanña desayuno. Ñam kachkanña. Entonces warmi contestan qam nisqaykiman hina. Contestan nisqaykiman hina. Ruwanaman qarim qallarin, qarim qallarin. Chaymi autoridad. Chaymi autoridad. Sichu warmi qallarinqa, ima chay kanman? Autoridad pipaqtaq kanman? Warmipa. Pero chaynachu? Manam chaynachu. Qallariyninmantam qam kanki qari. Chaymi conquistarqanki warmita. Conquistarqankichu? Wakinkunam warmim conquistawara. Ya mana ama llullakunkichu, mana. Qanmi conquistarqanki. Qanmi. Chaynallataqmi conquistanayki. Conquista, conquistanayki. Chaymi autoridad, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Ima hatunmi Diosninchik. Chaymi Adán mandarachikuraq warminwan. Huchaparukun. Amén. Wakin qarikunam nin, warmipa culpanpim kay sasachakuykuna hamun, warmim culpayuq, warmim, warmi yumpaq valen chay warmikuna wañunman warmikuna, warmiqa, warmiqa, ay, rimanku millayta warmimanta. Pobrekuna, imaraq vidan kanman mana warmiwan kay qarikunapa. Chaynachu icha manachu? Pero chaynam rimanku. Warmi, warmi. Qawanikanpas, pitaq warmi predicachkan? Imaynataq warmi predicanqa? Imayna Tayta Dios munaptin ya. Imayna, imayna. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Tayta Diospa qillqanqa manañam kunan tiempopi qhari rimachun, warmi, warmi rimachun mana. Tayta Dios qayasqanmi obrata ruwanan. Tayta Dios voluntadninpi puriqmi, chuya kawsaqmi, hucha saqiqmi. Tayta Diospa voluntadninta ruwanqa, predicanan kay palabrata. Entonces, ñañaykuna, Tayta Diosninchikmi nirqa chaynata kamachirqa. Chaynallam tukuy tiempo, tukuy tiempo kamachichkan runakunata. De generación en generación kamachichkan, kamachichkan. Achkam kasuchkan, achka mana kasunchu. Chaymi apóstol Pablo nirqa, allin munasqanchiktan ruwasun, pero manam manam wiñasunchu mana allinta ruwaspaqa. Manam allinta takyasunchu. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaypim kaypi qawachiwanchik Tayta Diosninchik imaynam qallariyninmanta runata libreta ruwarqa. Librem kanchik. Librechu kanki? Ñuqapas librem kani. Manam pipas niwanmanchu, ñuqata niwanmanchu. Amariychu predicaq. Imapaqmi predicanki qam? Amariychu. Kamachiykim, amariychu. Ñuqa librem kani kay palabra predicanaypaq. Librem kani ima ruwanaypaq, pero ñuqa maskanay Tayta Diospa munasqanman hina kawsanaypaq. Chayna puriptinchikmi Tayta Diosninchikpas allinta usanqa vidanchikta hinaspapas allinta kawsachiwasun. Wiñay, wiñay, wiñay kawsayman chayananchikpaq. Ñuqanchik purichkanchik, ñam Cristonchik trompetata tocamunqaña. Ñam kayllaña ñañaykuna, turaykuna. Chaymi yachananchik tukuy sunqunchikwan Diosninchikpa qillqanta. Hinaspanchik Tayta Diospi hapipakunanchik maskanayki edificacionta. Imaynam allin takyayta, allin wiñayta maskay, decide. Ari decidekunkim hinalla kaytapas, pero cuentata yari. Manam salvakunqakuchu, uyariya. Uyariy kayta. Mana Santo Espíritu maskaqkunam manam salvakunqachu. ¿Sabes imanasqa? Nirqam Tayta Dios, qamkunam juntasqa kankichik Santo Espirituwan. Amén. Qusqaykichikmi Santo Espirituta. Ima, imatam ruwanay Santo Espíritu chaskinaypaq? Kasukunayki. Chuya kawsayman rinayki. Hinaspapas chuyayayman, chuyayayman yaykunayki. Chuyayayman yaykunayki. Oracionman yaykunayki. Sichu mana orakunkichu, huk hucha. Mana ayunakunkichu, huk hucha. Munasqaykiman hina ruwachkanki, hamuchkanki, tiyaykuq pasakunki, ripukunki. Qamqa kanki, ¿sabes imam kanki? Mana wawachu kanki, wawanchu, sino bastardos. Bastardokunaqa Tayta Dios kasunchu paykunataqa. Wanakunanta munan. Huchanta riqsikuspa Tayta Diospa qayllanpi humillakunanta munan. Aleluya. Humillakusun Tayta Diospa qayllanpi. Chiqap kaqman yaykusun. Mana munanchu Tayta Dios iskayraya iskayraya kananchikta. Chaymi nin blandenguería castellanopi. Amén. Hinaspapas purikunku religiosamente, costumbrina. Kan, kanim evangélico, falda larga, corbatayuq. Manam chaychu salvawasun. Salvawasunqa Tayta Dios kasukusqanchik, Tayta Diospa voluntadnin ruwasqanchik, paypa kamachikuynin ruwasqanchik. Ima ninmi Tayta Dios qillqanpi? Sujetakuychik kikiykichik pura. Kikiykichik pura sujetakuychik. Kan kaypi capitankuna, capitanakuna. Amén. Kan huk líder. Damapa, jovenpa, caballeropa kan líder. Pero wakinkuna mana munanchu. Hamuyñu. Nada. Ima chayqa imata oveja perdidachu imam chay. Amén. Ñuqanchik munasun hanaq pachaman yaykuyta. Entonces, munasunmi huk grupopi kayta, huk liderniyuq kayta. Chaytam Tayta Dios uqarin. Pikunam allin pastorkuna? Sujetakuqkuna, kasukuqkuna, yanapaqkuna. Huk simillawan niykunki, corriyllaña pasanqaku, imatam hukta rimasaq, huktan ruwasaq, niway, niway, nispa, aleluya. Gloria a Dios, chaymi allin pastorkuna. Pero mana kasukuqkuna, piñakuqkuna, piña piña, hamuspa tiyaykun, ripukun, manan chayqa Tayta Diospa voluntadninchu. Tayta Diospa voluntadninqa humillakunayki, hinaspayki ninayki, grupoykipi kasaq. Imataq ruwana kachkan obrapi? Kaypi ñuqanchik imapaqtaq Tayta Dios salvawanchik? Obran ruwananchikpaq. Obran ruwananchikpaq. Imataq chay obra ninki? Sujeción, uno del otro, chay, sujetakunaykim obra. Kay orakunaykim obra, mañakunayki ayuno, ayuno, oración, dirección del servicio. Ñachu dirigichkinkiña, ñachu, ñachu ham leyllapas leyichkankiña, jovenkuna, damakuna, caballerokuna. Icha qipamanchu kutichkanki. Mana munanichu leyta, mana, mana, huk, huk richun, chaynam kan. Saqra ukuman yaykurun, manaña munanchu ni dirigiytapas, manaña. Kusa tukurunña. Mana munanichu, hukta churay. Ma ima ñuqa pachakuchkas chay pachakuna munanichu. Mana. Ñuqanchik kanchik testimonio llaqtakunapaq. Llaqtakunapaq kanchik testimonio ñañaykuna, turaykuna. Entonces, munanchik Tayta Diospa qayllanman chayayta. Munanchik huk punchaw Tayta Dios haminchawananchikta. Chaykunapas precio. Imataq precio? Kasukuy. Tayta, mana runatachu ni warmitachu. Tayta Diospa nisqanta. Paymi churan autoridadkunata, paymi churan, gloria al Señor, liderkunatapas paymi uqarin. Hinaspam uyarichkanki, aw? Alabay Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Aleluya. Entonces, ñañaykuna, munasqanchikta ruwasun. Tayta Dios munasqantaya. Amén. Pero munaspa chiki qam kasukunki. Chaymi Tayta Dios juzganqa. Yaykusun, maymanmi yaykusun. Aleluya, juicio. O sea, chay qam kawsasqaykiman. Tayta Dios hususqaykiwan, kay kawsay hususqaykita, ima, imayna kay vida pasasqaykimanta Tayta Diosman rimanki. Mana kay palabra kasukusqaykimantam Tayta Diosta willanki. Imanasqa mana qam kasukurqankichu? Imanasqa mana qam obranta ruwayta munarqankichu? Imanasqam qam purirqanki millay milla mal testimoniota quspa? Mal testimonio quqkunaqa sarutiansi Señorninchik Jesucristopa yawarninta. Gloria a Dios. Mana ñuqanchik chayna kachwanchu. Sapa punchawmi yupaychananchik Tayta Diosta. Sapa punchawmi gracias papallay kay obra vidaypi ruwasqaykimanta gracias. Gloria a Jesús. Juan 7:17 nin kaynata. Pipas Diospa munasqanta ruway munaqa yachanqam kay yachachisqayqa Diosmanta kasqanta utaq kikillaymanta rimasqaytapas. Pim rimachkan kaypi? Cristonchik kikin siminwan rimachkan. Pipas Diospa munasqanman ruway. Imam piptaq chay pipaq Diosmanta munasqan ruway? Amén. Quien quiera hacer la voluntad de Dios. Chay chiki yachanqa. Amén. Kay ñuqapa rimasqay, ñuqamanta kasqayta o munasqaymanta. O estoy hablando por mi cuenta. Predicadorkuna manam rimananchu munasqanman hina, sino palabrapa nisqanman hina. Cristonchikpas rimarqa Tayta Diospa kamachisqanman hina. Chayta munan Diosninchik. Fallarurqa Adán y Eva, paykuna karqa primeros, nuestros primeros padres. Amén. Paykuna karqa pim? Ñawpaq punta punta tayta mamanchik. Amén. Aleluya. Chaymantam qallaykurqa problema ñuqanchikpaq. Chay naturaleza pecaminosa nisqan aysawanchik. Mana munanchu kay palabra uyarinaykita. Qam puñuchkanki ni tay hamunki amén. Imayna hamun karumanta tayta yupaychaq umayki maypi kachkan. Kay pensamientoyki maypi. Kaypim kachkan Diosninchik. Yupaychay Diosninchikta. Alabay Diosninchikta. Amén. Qam imapaqtaq decidikurqanki? Amén. Tapusqayki qamkunata. Imanasqam qam kaypi kachkanki? Pitaq aysamusuranki? Nisurankichu qusayki? Yanqataq mana riwaqchu. Manam qullqita qusqaykichu. Utaq nisuranki warmiyki, mana riruptiykiqa, puñunki. Imapiwan puñunki? Chiwsiwanchu, wallpawan chay puñunki corralpi. Hakuchik temploman nisurqanki? Manam. Voluntadwanmi hamunchik. Sunquwanmi hamunchik. Tayta Diospa qayllanpi kananchikpaq, paypa munasqanta uyarinanchikpaq. Haykam hamurqankichik voluntadwan? Pim aysamusurqanki, kikillayki hamurqanki sunquwan. Alabayari, kikillayki hamuspaqa yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Chayta munan Tayta Dios. Voluntadninchikta, sunqunchikta munan Tayta Dios. Mana obligacionta munanchu pay sunqunchikta. Chaymi nin munasqanchikpaq hina payqa ruwar churawarqanchik, pero huk punchawmi risun. Amén. Chay Tayta Dios niwasunchik chay punchaw juicio. Juicio. Salvakusunchu icha chaymi ñuqanchik salvakusun. ¿Sabes maymi salvakusun? Haykam yachayta munankichik? Haykam yachayta munankichik? Aleluya. Haykam yachayta munankichik? Ñuqanchikqa salvakusun kay temploman hamuspanchik alabaspa. Ñuqanchik salvakusun si kunachallan Cristo rapto nisqan hina ripukuspa. Sichu quedarunki, Celia, uyarichkanki aw? Sichu quedarunki, sasa sasa. Quedaruspaqa, ya está, ya fuiste. Chaymi batallachkanchik kunan. Cristo trompeta tocamutin ripukunapaq. Cristo trompeta tocamutin ripukunapaq. Aleluya. Chaypaqmi hamunchik. Chaypaqmi kachkanchik sapa punchaw. Taytay, kay sachakuykuna, kay wayku nisqanku ima kay parachkan tukuy lawpi llakikuna. Kay llapallan mundopi kachkan llaki. Chaymi señal. Cristo kutimunan. Señal. Kaykuna terremotokuna, waykukuna, chaymi señal. Imapaqmi chaykuna? Icha runakuna hawanman hanaq pachata hinaspa ninman, Taytay salvaykuway. Taytay imataq kay, pitaq kayta, ¿quién puede resolver? No hay quien resuelva. Pitaq allinchanman? Pim allinchanman? Kanchu pipas? Qamlla taytay, yanapaykuway taytay. Icha pipas chaynanman. Pero iglesianmi chaynan. Wakinkunataqmi ni chaytapas ni chaynapas ninchu, ni mañakunchu, nada. Imatapas ruwanchu. Manam chaypaqchu Tayta Diospa llaqtan. Tayta Diospa llaqtanqa mañakunanchikpaqmi, mañakunanchikpaq, mañakunanchikpaq. Los sacerdotes son para interceder. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa sacerdoten. Tayta Diospa sacerdoten kanchik. Haykam Tayta Diospa sacerdoten? Haykam Tayta Dios? Bernardina, kanki sacerdotechu? Gloria a Jesús. Imapaqmi sacerdotekuna? Mañakunanpaq. Mañakuchkankichu? Sichu mana chayta cumplichkankichu, manam kankichu sacerdote, ni kankichu iglesia, ni kankichu imapas. Kanki hawapi kachkanki. Mana kachkankichu injertado Tayta Diospa cuerponpi. Iglesianqa Tayta Diospa cuerponpim kachkanchik injertado. Paymi uma, ñuqanchik cuerpon kanchik. Chay mañakunanchik. Aleluya. Llapanchik kanchik huk hinalla. Hukllam Diosninchik, iglesianpas hukllam. Mam iskaychu, kimsachu, tawachu, huklla. Huk sunqulla, huk kuyakuyniyuq, huk llakipayakuyniyuq. Chaymi riqsikunayki vidaykita, allinchu kachkanki icha manachu. Tayta Diospa nisqantachu ruwachkanki icha qampa munasqaykiman hinachu ruwachkanki. Qamyá decidikuy. Qamyá wakinkuna ruwan pakaspalla kayta pipas yachanqachu. Tayta Dios yachachkan. Tayta Dios yachachkan ima ruwasqaykita. Chaymi allinta ruwanayki. Ama llakikuychu, Tayta Diosqa pampachasunki. Wakinkunam piñakuchkan kay palabrawan. Tayta Dios rimapayachkasunkiyá imayna kasqaykita yachanaykipaq. Ama huk punchaw chayaramuptin ninaykipaqyá, pipas niwarachu, pipas willawarachu. Willasqam kachkanki, willasqam kachkanki. Aleluya. Ñuqatapas manam pipas obligawarqachu. Yaw, qammi cristiana kanayki. Qammi Cristota chaskinayki. Manam obligawarqachu. Ñuqa uyarikurqani palabrata. Uyarikurqani Diospa niwasqanta. Sunquyman chayamurqa Diospa qillqan. Pay niwarqa, wawallay llakisqachu kachkanki. Hamuy ñuqaman. Ñuqaman hamuqtaqa manam ñuqa wischunichu. Aswanmi chaskini. Kuyayki, suyachkayki. Chayta uyariykuspa, arí taytay, qanmanmi hamusaq. Huk mensajechallawan, ah. Mana ñuqata pipas niwarqachu, huktawan hakuchik kayman, mana, huk mensajewan. Arí, mana karqachu kay obrapi huk lawpi. Pero mana karqachu sana doctrina. Tayta Dios apamuwarqa kay obranman. Chuya obranman. Aleluya. Chaymanta ñuqa chay chaskisqaymantapacha kikiy sapallaypi Tayta Dioswan. Manam pipas karqachu, sapachallay kachkarqani wasiypi. Radiopi rimapayawarqa Tayta Dios. Radiopi rimapayakunmi. Imaynam qamtapa rimapayachkasunki? Kay redes sociales ukupi rimapayachkasunki Tayta Dios. Tayta Diosqa manam yanqachu rimapayawanchik kay redes sociales nisqanpi. Tayta Dios rimapayachkan achka achka quechua rimaqkunata. Cristo chaskikunanpaq. Ama ñawsa kananpaq, ama tutayaypi purinanpaq. Ama huk punchaw ninanpaq, huk punchaw ninqa mana uyariranichu. Imayna mana? Radio Betelpi uyarichkanki nisunki. Redes socialespi uyarichkanki. Imanasqataq qam ninki manam ñuqaqa uyariranichu? Ah, puñuchkarankichik. Puñuchkara, puñuqchik hamuranki, aswan hatun hucham chay. Manam puñunachu Tayta Diospa qayllanpi. Imaynataq puñusun Tayta Diospa qayllanpi? Gloria a Jesús. Puñuqkuna entiendenmanchu palabrata? Mana entiendenmanchu. Llutanpi pensamienton kaqkuna entiendenmanchu palabrata? Mana. Wakinkuna uyarikusaq. Hinaspa churaykunku radiota chaypi hinaspa huk takikunata uyarichkan. Manam chaynachu. Concentrakunanchik. Tayta Diospa qillqanmi. Manam warmipa rimasqanchu ni qaripa rimasqanchu. Tayta Diospa qillqanmi. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Apóstol Pablopas nirqa Gálatas llaqtata. Gálatas capítulo 5. Kichaykuy chaypi, verso 13. Wayqi panillaykuna nirqa, Diospa libre kanaykichikpaqmi qayasurqankichik. Ichaqa libre kayniykichiktaqa amayá aychapa munasqantaqa hinachu hapiychik. Aswanqa kuyakuywanyá hukniykichikmanta hukniykichikkama yanapakuychik. Ima sumaqmi kay palabra. Amén. Aleluya. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikta imaynam qayawarqanchik libre kananchikpaq. Libre. Libre. Amén. Wakinkuna mana librechu. Mundopi mana librechu. Warmikuna esclavo qaripa. Qarikuna esclavo warmipa. Mundo esclavo Satanás makinpi. Apachkan huchaman, mana librechu. Pero ñuqanchik kanchik libre. Chaymi apóstol Pablo nirqa qamkuna libre kankichik. Chay libre kasqaykichiktaqa ama ya llutanman apaychikchu, huchaman apaychikchu, yanapanakuychik, kuyanakuychik. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin, kuyanakusun ñañaykuna. Chay chiqni chiqnipakusqaykita wischuy. Chay mana kasukuyniykita wischuy. Hinaspayki qam Tayta Diosman asuykuy. Tayta Diospa nisqanman hina kawsakuy. Chaskiy kay qillqata, ama piñakuychu. Imaynataq piñakuchwan kay palabra, sumaq palabra? Libretam Tayta Dios uywawanchik. Librem kanchik. Gloria a Jesús. Imata ruwasun? Kasukusun. Gloria al Señor, aleluya. Wakinkunam librem kani nispanku imatam ruwanku? Huchaman yaykunku. Huchaman yaykuspanku, gloria a Dios, imananku? Yaykunku tusuyman, taytachanman, mamachanman. Gloria al Señor, aleluya. Pero manam chayqa allintachu usachkan libre, libre kasqanta. Libre kanchik allin ruwananchikpaq. Libre kanchik Tayta Diospa makinpi kawsananchikpaq. Gloria al Señor. Qam libre kanki chuyayayman chayanaykipaq. Ama huchapi qanrachakunaykipaq. Abel, jovenmi, amén. Qam libre kanki man puñunaykipaqchu. Libre kanki Tayta Dios alabanaykipaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria al Señor. Ima sumaqmi chay. Decidikuyá. Ama qanra kaychu. Decidikuy, chuyaman yaykuy. Chuyaman yaykuy ñañaykuna. Qanran puriyta munachkankichik, ¿ah? Mana ni amenpas kanchu. Chuyayayman yaykuy. Chuyayayman yaykuy. Munankichu manachu? Alabay Tayta Diosta. Munanmi Tayta Dios chuyayayman yaykunaykita. Chuyayayman yaykuy, chuyayayman. Aleluya. Kikin apóstol Pablo, Gálatas 5, capítulo 16, verso 17. Kaynata nin, chaynaqa nimuykichikmi qamkunaman, jovenkuna, iglesia, uyariychik, imatataq nimun Santo Espíritu, Chuya Espiritupa munasqanman hina kawsaychik. Gloria al Señor. Hinaspaqa ama aychapi munaychikchu puriyta. Aychapa munasqantaqa amaña ruwaychikchu. Libre kaspaykichikqa amaña aychapi. Imaynam purisun? Chuya Espiritupi. Aleluya. Ima sumaqmi kay palabra. Chaynaqa nimuykichikmi Chuya Espiritupa munasqanman hina kawsaspaqa aychapa munasqantaqa amaña ruwaychikchu. Aycha imata munan aycha? Kay templopi puñukuyta, upay upa, Tayta, Tayta Dios rimapayachkan. Ah, munanichu. Aycham chay aycha. Aycha ruwaqkunaqa pitam agradan? Saqrata. Mana allinta. Pero qam humillakunki ari taytay. Rimapayawachkanki. Espiritupim purisaq. Mam aychapi puriymanñachu. Aleluya. Amaña ruwaychikchu aychapa munasqanta. Aychapa munasqanqa chuya espiritupa contranpim. Aleluya. Hatarin. Aycha hatarin. Rimapaya, imataq palabra espíritum Tayta Dios palabran? Espíritu. Aychaqa ma munanichu. Ah, qam ninki, yaw qamqa suwam kanki. Chiqap suwa kaspa, imaniwan suwa insultawachkanku? Manam. Palabra, ama suwakuyñachu nichkasunki. Amaña chayna kay. Piña piña, milla millam kachkanki. Ima nichkasunki Tayta Dios? Amaña chayna kawsaychu. Kusikuy. Kusikuy. Allinmi aswan kusikuy. Chaymi mejor kusikuy. Rabiakuyqa saqrapam. Tayta Diospa qayllanpi piña piña tiyayqa saqrapam. Aleluya. Ni Tayta Diosta papallay, manam piña piña qayllaykipi kayta munanichu. Cambiay kay sunquyta ni. Cambiay kay vidayta. Imanasqam piñakunki? Imanasqa? Pitaq culpayuq millay vidayuq kanaykipaq? Kikiyki ya, libre kachkanki, munasqaykita ruwachkanki. Amén. Imata ruwachkanki? Ah, imata ñuqa ruwani? Ñuqaqa manam suwakunichu, manam, pero rumi sunquya kanki. Kachkanki warmiykiwan, qusaykiwan, mamaykiwan, pero rumi sunqu. Mana Tayta Diosta yupaychayta munankichu. Vigiliaman hayasqa kanki, munankichu vigilakuyta. Manapuni kasukuyta munankichu. Chaymi hatun hucha. Aswan imamantapas hatun huchaqa mana kasukuymi. Rumi sunqu kay, la incredulidad, la falta de temor de Dios. Chaymi hatun hucha. Chaymi Tayta Dios munan qam riqsikunaykita. Puñuqkuna, puñuqkuna mañachkaykichik. Asirikuy puñuq. Rikchachiy chay warmita. Sayachunpas, ah. Sayari, sayari. Yakuwan churakuy uyaykita mamacita manam yaw hamunmanta imaymanta chayna kachwan. Poder de la sangre de Cristo. Alabay Diosninchikta. Alabay papanchikta. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun taytanchikman. Haykam kusikuchkankichik kay palabrawan? Arí, kusikuchkanchik. Kusikuchkanchikmi. Tayta Diosmi rimapayawachkanchik llapanchikta. Llapanchikta ñañaykuna. Aychapa munasqanqa Chuya Espiritupa contranmi. Chaymi mana allinta ruwaspayki, qam ninki, ñuqam kachkani Chuya Espiritupa contranpi. Papay, llakipayaykuway, misericordia, misericordia. Imaynata qam churakunki Tayta Diospa contranpi? Imaynata qam churakunki Chuya Espiritupa contranpi? Amén. Manam churakuwaqchu. Pampachaykuway Taytallay ninayki. Manam qampa contraykipi ñuqa kawsaymanchu. Taytay humillakuni qampa qayllaykipi. Llumpay huchasapam kani, Taytay, cambiay kay sunquyta, cambiay kay vidayta. Imaykamam contraykipi purisaq. Huchapakuqkunam Tayta Diospa contranpi purin. Batallan aychawan espíritu takanaku. Espiritualkunaqa sumaqmi Tayta Dios munasqanta ruwan. Mana takanakunchu Tayta Dioswan. Qam takanakuchkanki. Munasqaykita ruwaspayki. Mana Tayta Diospa munasqanman hina ruwaspayki takanakuchkanki Tayta Dioswan. Ima llakim chay. Paypa contranpi hatarichkanki. Imayna ñuqanchik Tayta Diospa contranpi hatarichwan. Qam huchapakunki. Tayta Dios nisunki, mañakuy. Kanja kunan tuta vigilia. Ah, pasakusqa. Ofrendata uqaris. Ah, pitaq ofrendata qunqa. Ruwasunchik kayta. Kachkan gastukuna. Ima hukwan ñuqata. Ruwachunku ya. Ima chaykuna mitikun paykuna. Pim nin mitikunapaq. Kay localtachu ruwanqa. Huk warmi nin kaynata. Kay templonchikta mana karqaraqchu kayna sumaq. Qawaykuy, qawaykuy ñawiykiwan chay pisukunata. Kaykunata qawaychik, kay altarkunata. Qam niwaqchu haykataq inversión kaypi? Templo propioña. Huk warmi nirqa, imayna rantisun kay templota? Mana atichwanchu. Huk qharipas, atichwanchu, atichwanchu, atichwanchu. Chay mana iñiyniyuq. Pero qam nirqanki atisunmi nispa. Qam nirqanki atisunmi. Niraqanchik ñuqanchik atisunmi. Tayta Dios saminchaykuwanchik chay nisqanchikman hina. Siminchik nisqanchikman hina. Tayta Diosqa munanmi paypi iñinanchikta. Payqa hatunmi ñañaykuna. Payqa hatunmi. Cambianmi vidaykita, cambianqam vidaykita. Manachu kan mikunaykipaq? Mananchu kan wasichayki, manachu kan imaykipas. Mañakuy Tayta Diosta. Manachu qullqiyki kan, mañakuy Tayta Diosta. Paymi quri qullqipa dueño. Paymi imapapas dueño. Chaymi Tayta Dios niwanchik, mañakuway, qayakamuway, mañakuway. Imanasqam mana mikusqa kanki? Imanasqam llaki llaki purinki? Manam kanchu. Diezmoyta qunichu, manam kanchu. Ofrendaypas kanchu. Pobrim kani, pobrim kani. Wak hermana yanapawanman. Mana ñuqa hamuranichu qam yanapaqchu. Ñuqa hamurqani Tayta Diospa obran yanapaq. Qampas hamurqanki Tayta Diospa obran yanapaq. Sichu karqanchik wakcha warmi, wakcha qhari. Pero Tayta Dios mañakusqanchikrayku, Tayta Dios saminchaykuwanchik. Tayta Diosqa uyariykuwanchik mañakuptinchik. Mañakunayki. Ima nirqam Cristonchik? Mañakamuwaychik. Mañakamuwaychik. Qayakamuwaychik. Chayta munan Tayta Dios. Manayá qayakunkichu. Tayta Dios munan allin qayakuq kanaykita, allin mañakuq kanaykita. Munankichu mañakuyta? Chaymi mana hamunchu Chuya Espíritu. Chaymi qam takyachkanki Santo Espiritupa contranpi. Ruwachkanki Santo Espiritupa contranpi. Manam hamunqachu Santo Espíritu, ma ñuqaqa kaynallarisaq. Mana, ama Satanaswan engañachikuychu. Satanás nisunki, temploman riy, temploman rispaykim salvakunki. Arí, allinmi temploman hamusqayki, pero mam chayraykuchu salvakunki. Qamqa salvakunki Tayta Diospa voluntadninta ruwaspayki, Tayta Diosta kasukuspayki, esfuerzota ruwaspayki, Santo Espíritu vidaykiman hamunanta munaspayki. Pitataq masta kuyanki? Wakinkunam kuyan negocionta masta Tayta Diosmanta. Ninmi palabran, manas ñuqanchik iskayta ñuqanchik kuyachwanchu. Yaw, negocioyqa imaynataq dejaruyman, haykatataq pierdesaq cultoman rispaqa? Mana, bendekunaymi. Domingonpi, domingonpiqa allin cristianakunaqa manam bendekunchu, rantikunchu, mana. Tayta Diospa wasinpim purin. Pitataq masta kuyanki? Qusaytam kuyani, wañuymanmi qusay wañuruptin. Kay warmiytam kuyani. Ah, wañurunqam pronto warmiyki. Tayta Dios kuyanaykipaq. Qusayki wañurunqa pronto, poder la sangre de Cristo. Ale, idolatría kanmanchu ñuqanchikpa. Kanmanchu idolatría. Imataq idolatría? Wakinkunanan idolatriaqa taytachamanchalla, mana. Idolatriaqa imatapas kuyanki. Tayta Diosmanta masta, chaymi qam kanki idólatra. Idólatra. Huchapi. Nanachikuchkankichik. Aleluya niyari, aleluya. Tayta yanapaway, papallay. Gloria a Jesús. Amén. Yaw, qamkunaqa idolatram kachkankichik. Kunanmantam Tayta Diosta kuyananchik, primeramente. Mana wasitachu, ni warmitachu, qaritachu kuyana, principalmente Tayta Diosta. Manam kanachu Tayta Diospa contranpi, Chuya Espiritupa contranpi. Aychapi puriqkunam purinku Tayta Diospa contranpi. Haykam wanakunkichik? Aleluya. Ari, ari. Ña cuentata qurukunkiña paypa contranpi purisqaykita. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Uyariychik kayta. Mateo libropi willakamun capítulo 27. Chaypim kachkarqa Señorninchik Jesucristo. Barrabaswan kachkarqa. Chaypi kachkarqa judío runakuna, Tayta Dios Cristonchik riqsiqkuna, hinaspa yacharqam chay runakuna imaynam Cristonchik milagrokunata ruwasqanta, imaynam Cristonchik ñañaykuna, turaykuna, wañuqkunatapas hatarichirqa, ima sumaq sumaq yachachikuyniyuqmi karqa, achka achka runakuna hatirqa Cristonchikta. Pero hamurqa Judas Iscariote. Chay karqa, aleluya, hatarirun Cristopa contranpi. Pitaq karqa chay Judas? Ladonpi puriq masin, obra ruwaq masinmi karqa, kuska puriq masin, hinaspapas karqa tesorero, qullqi apaq. Imapaqtaq chay tiempokunapi qullqita juntaqku Chay tayta yachachirqa Cristonchik ofrendamanta, diezmomanta. Chaymi huk vez nirqa llapanllan apukuna karqa wakinkuna achka. Ofrendata uqarisun nirqa. Achka qullqiyuqkuna churaykuq bolsillunman taksa kasqanta. Pachak kachkarqa, 10 kachkarqa, 50, 10, huk sol, pero realchata, kayta obrapaq. Wakinñataq kayna, pero churaykuq pachakta chaynata, pero huk viuda warmiñataq llapachallanta quykusqa. Hinaptin Tayta Dios nirqa, uyariychik, qamkunaqa manam obrata kuyankichikchu. Qamkunaqa iskay uyam kankichik. Imapaqtaq ofrendankichik mana valeqta? Por ejemplo, qamkuna nisqaykichik, imawan imatam rantichwan con 10 céntimos? ¿Habrá algo de precio 10 céntimos? Kanchu, no hay nada. Manam kanchu ni caramelopas, ni hierba, nada. De 50 céntimos para arriba, un sol, chaynamiki. Imapataq quykunki? Pero kay warmi pay qurqa, imaynatash qurqa, pero aschallata qurqa, pero kapusqanta. Chay nirqa kay warmi masta quykun qamkunamanta. Chay yachachirqa chaykunamanta. Entonces kay Judas chay qullqita pay apaq. Imapaq? Quizás barcopaq paganan karqa pasajen. Kayman wakman tukuy lawman rinankupaq. Chaypi mikunan karqa, gastukuna karqa, yanapaqku, imatash ruwaqku chay qullqiwan. Pero Cristonchikqa manam yupachkaqchu qullqita haykam kachkan, mana. Tesorero con paychik allinta ruwakuchun, imatas ruwakuchun, tesorero. Chaymi kay Judas traicionarqa maestrunta. Pimanmi aparqa? Enemigonkunaman, sacerdotekunaman. Chaypi kachkarqa achka achka Cristo riqsiqkuna. Chay entregaykun Judas enemigonkunaman, soldadokunaman chakatananpaq. Pero manaraq chakatachkaspa Pilato aparqa judiokunapa qayllanman. Barrabás iskaynin kachkarqa, pitam kacharisaq? Cristotachu, Barrabastachu? Qamkuna riqsinkichikmiki imayna kay runa Barrabás kasqanta. Imayna delincuente, imayna millakuy sipikuq achachallaw kay runaqa millay asnaq runa. Pero kaypi kachkan Cristo santo, chuya, mana huchayuq. Mayqintataq munankichik qam? Amén. Ama crucificanayta. Gloria a Dios. Pitam nirqaku Abel? Phiñakurqanki chayta. Aleluya. Imata nirqaku? Pita nirqaku? Barrabasta, Barrabasta, ama crucificaychikchu. Paywanri imata ruwasaq? Crucificay, crucificay. Llapa chachallan contranpi hatarirqa. Amén. Chaypi kikinkuyá chayna condenación yaykuchkarqaku. Chaymi nirqa Tayta Dios, chay mana allin ruwasqan hamunan karqa, o sea, chiqichisqa llaqta llakipi yaykurqaku chay ñakaywan purisqankuman. Hamurqa llumpay sasachakuy. Mana allinta ruwaptinchikqa hamunqam sasachakuy. Chaymi ñuqanchik allinta ruwananchik. Gloria a Jesús. Amén. Así que ñañaykuna, pi mandan, kikinchik mandakunchik. Kikinchik jovenkuna decidikunkichik. Aychapi purispa, pipa contranpi sayachkankichik? Cristopa contranpi. Pero manañam chayna kankichikñachu nin. Amén. Aleluya, sayariykuy. Hinaspa kunan qampa oportunidad. Taytay Diosllayni. Arí, aychaypim purini. Sichu Tayta Dios rimapayasurqanki kunan. Paypa contranpi qam purichkanki aychaykipi. Hinaspayki kasukunkichu Diosninchikpa nisqanta. Consecuencia chayamusunki. Pero manam chayta munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan wanakunaykita, riqsikunaykita, allinta kawsanaykita, Diosninchikpa qillqanman hina kawsanaykita, paypa kamachikuyninman hina kawsanaykita. Papallay yanapaykullaway ni. Diosnillay yanapaykullaway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Cristo, kay haya viday, qampa contraykipim sayarqani. Aychaypi purispaymi qampa contraykipi, Taytallay. Ma uyarikunchu clamorniyki. Chay redes sociales ukupipas riqsikuy huchaykita. Imaynam qampa vidayki. Imaypim qam umayki, sunquyki. Maypim sunquyki, ñañallay, turallay. Pitam kasuchkanki? Tayta Diostachu kasuchkanki? Satanastachu kasuchkanki? Aychaykitachu kasuchkanki? Qam decidikunayki. Urakama riwawayasay. Halimaykamam chayna aychaykipi purinki. Disfrazado hina kachkanki, disfrazada. Ukuyki kachkan asnay asna. Hawaykiñataq kachkan. Imaynam nirqa Tayta Dios sepulturapi. Yuraq pintasqa ukunpiñataq asnachkan aycha. Yaqa chayna purichkanki. Irrequema riwawayasay. Mañakuy, mañakuy, mañakuy. Taytay qam riqsiwanki. Yanapaykuway. Llakipayaykuway. Umaymanmi hamun mal pensamientokuna, llutankuna, millaykuna. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Ikama riwawayasaya. Salvay almakunata llaqtakunapi, Taytay. Salvay almakunata, llutanpi puriqkunata, suwakunata, llapa sinka, borrachos, aleluya, puriqkunata, machaqkunata. Libertay, Taytay, libertay. Unquqkunatapas sanuyachiy, Taytallay. Sanuyachiy, Diosllay, sanuyachiy. Obraykita ruway, Diosllay, obraykita ruway. Mañakuyki, Taytay, wawayki Yanina Flores. Iralaba yasaya uki mere bebé. Taytay, makiykita churay wawayki, wawaykipi. Makiykita churay. Wawaykikuna unquqkunata kay San Pablo llaqtayki. Aylluykutapa qam yachanki, riqsinki imayna purisqanta. Yanapaykuy, yanapaykuy. Wakinkuna llakipi taytay mana mana qamta riqsiyta munaspanku. Llakipi unquypi taytay yanapaykuy. Yanapaykuy Diosllay, yanapaykuy. Aleluya, aleluya, aleluya. Humillakuy chaypi, humillakuy. Riqsikuy huchaykita, chay sunquyki millay kasqanta. Y requema arriba vaya sama arriba y que. Aleluya, riqsikuy, riqsikuy. Tayta Diosmi tikranqa sunquykita allinpaq. Entregakuy, entregay sunquykita, vidaykita. Aleluya, aleluya. Kuyaykim papallay, Diosllay, kuyayki. Qamman kachun gloria, aleluya. Y requema arriba vaya saya. Taytay Diosllay. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, riqsinki ima ruwasqayta, riqsinki ima ruwasqayta. Tayta, qammi riqsiwanki, Sufrimientoyta yachanki ima ruwasqayta yachanki ima ruwasqayta maymanta risaq taytallay Qayllaykimanta maymanta risaq qayllaykimanta urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki Taytay qammi riqsiwanki yachanki ima ruwasqayta riqsinki pensamientoyta yachanki ima ruwasqayta yachanki ima ruwasqayta maymanta risaq taytallay Qayllaykimanta Aleluya. Maymanta risaq qayllaykimanta Urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki chaypim kachkanki qhawawachkanki. Aleluya sumaq Dios Tayta mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki huntaykuway kay sunquyman sumaq chuya Kallpanchakuywan. Aleluya sumaq Dios Taytay mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki huntaykuway kay sunquyman sumaq chuya kallpanchakuywan alabaymi Taytay qanmanta papallay kunanpuni huntaway Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Yanapaway taytay allin kawsanaypaq fuerzata quway niy. Chuya Espíritu amuy vidayman huntaway niy. yanapaway. Chuya Espíritu, manam contraykipi atariyta munanichu. Yanapaway, uqariway, llakipayaway ni. Llakipayaykuway, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, vidaymanta, aylluymanta, wischuy Cristo, wischuy. Aleluya. Gracias, Tayta. Gracias, papallay. Gracias, ni. Qampaqmi kawsasaq ni. Makiykipim purisaq kunanmanta. Obraykita ruwasaq. Testimoniotan qusaq. Rimasaqmi qammanta mayrisqaypi. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Maskasaqmi, mañakusaqmi. Aleluya. Amén y amén. Gloria a Jesús. Amén. Tiyachaykuychik. Kusikunchikmi ñañaykuna. Diosninchikpa qayllanpi ima allinmi kawsakuy. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Mañakusunchik Atanasio Garamendi. Amén. Vilmapa, ñañanchik Vilmapa taytan. Taytanchu, papanmi, papan. Amén. A ver, sayarikuychik. Amén. Sayariykusunchik, saludasun. Kusikunchikmi. Aleluya. Ñuqanchikwan kachkan sintonía llaqtakunapi. Amén. Saludotapas amachimuwanchik kay Facebook, YouTube nisqan ukumanta. Manuela Cahuana. Gracias, saludoykimanta. Nilda Arroyo, Sabino Quispe, Marcelino Leguía, Elida Irene, Nena Zambrano, Noemí, Casafranca, Elsa Esther Lozada, Marianela, Juan Márquez, Netzel Sutipa, Nancy Carrasco, Braulia, Tayta Dios aminchachu ñañanchik Braulia, amén. Maribel Guamán, Iglesianchik 28 de julio, amén. Tayta Dios aminchachun, aleluya ñañanchikunata chaypi llamkachkanku, Tayta Diospaq glorianpaq, amén. Aleluya, amén. Así que mañaykukusunchik, aleluya, kay aleluya Diosninchikpa wawan Atanasio Garamendi, amén. Unquchkanchiki, Tayta Dios makinta churaykuchun. Huktawan uraykukusunchik ñañanchik Yanina paypaq, amén. Taytay, aleluya, gracias kachun qanman. Haway taytay kawayki Atanasio Garamendi, ira kama arriba vayasaya, qam yachanki imayna kasqanta. Papallay makiykita churay, almanta salvay principalmente. Taytay uqariy kay wawaykita. Kay familia Garamendi, taytay, bendice saminchay. Aleluya, aleluya, gracias taytay. Llapallan kay redes sociales ukupi unquqkunatapas sanuyachiy. Llapallan quechua rimaqkunata taytay, ñawinta kichay taytay, aleluya. Riqsichikuy Diosllay. Santo Espíritu yanapay. Gracias taytay. Amén y amén. Diosninchikpa llaqtanmi nin amén, amén. Tupananchikama ñañaykuna turaykuna. Un abrazo para todos. Amén. Tayta Dios saminchachun. Gloria kachun Tayta Diospaq. Gloria kachun. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Araykam despedikunchik. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.